عصيتك ربي فأمهلتني. Pada malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe bicara bacut berkenaan apakah memang na sumber dalil yang mengatakan bahwa arwah geuwoe pada malam-malam tertentu. Ureuëng syiek ulôn tuan yang dimuliakan Allah, geutanyoe meunyoe uroe nyoe gohlom jeuet keu arwah. Gohlom jeuet keu arwah, tapi adak jeuet tapeurasa droe teuh bila seandainya geutanyoe ka jeuet keu arwah, peue nyang tabutuh. Karena tameurunoe jeuet keu arwah bahagian daripada surah meurunoe maté sigohlom troh. Karena meunyoe tameurunoe maté teuntée troh. Saban cit lagée geutanyoe ngieng kleb-kleb lampu minyeuk bak moto, teuntée lheueh ka teugleng. Ka paloe, ka abéh minyeuk. Ubit empat ka mirah. Keupeue mirah lom? Kan? Ka abéh. Ha. Maka ureuëng syiek ulôn tuan yang dimuliakan Allah, yang pertama-tama tertulis dalam kitab Hidayatul Ahya lil Amwat. Tertulis dalam kitab Hidayatul Ahya lil Amwat, karya Ali bin Ahmad, kata beliau, disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna arwahal mu'minin ya'tuna kulla jum'atin ila sama'id dunya." Roh dari segala orang-orang yang beriman setiap malam Jumat, setiap malam Jumat, mereka nyoe akan geujak singgah kheun woe u rumoh dalam riwayat nyan, tapi geusinggah bak langét donya. Bak langét donya nyan, "Fayatufuna bihiza'a durihim." Geudong manyét nyan seuteuntang deungon rumoh keuneubah geuhnyan, walaupun umpamanya uroe nyoe rumoh nyan ka taruntuhkan, ka tapeugét renovasi. Tapi beliau nyang geucari adalah di mana teumpat geuhnyan pernah geumeurumoh jameun. Hinan geudong. Ha. Teuma, katanyong lé geutanyoe kan keupeue geujak dong hinan. Sebenarnya kecanggihan uroe nyoe nyoe kan bisa menjawab teka-teki. Ureuëng pasang parabola mantong, meunyoe seandainya meubalek phon kon lagée arah, karena meunyoe tatanyong jinoe kon ho arah kiblat, walaupun awak pasang parabola hantom meuhadab kiblat, tapi arah kiblat itu ho lé awak pasang parabola. Hak nyoe tapi kon takeuneuk caci ureuëng pasang parabola kan. Walau kadang-kadang na sidroe-droe nyang hana meuhadab kiblat, tapi soai kiblat takeuneuk tanyong lé geutanyoe bak awak pasang parabola, nyan awaknyan hana sangsi. Pakon? Seulama arah jih nyan gohlom meungarah lagée beuntuk arah kiblat, maka han deuh sapeue siaran. Adak meudeh kan jeuet tapasang laju kiban-kiban nyang galak geutanyoe kan. Rupa-rupanya arwah geuwoe bak teuntang rumoh nyan geujak cok titik koordinat ikheun jinoe. Geujak woe, geudong hinan bak teuntang rumoh adalah geucok titik koordinat. Pakon geucok titik koordinat? Supaya mangat nampak di parabola beliau, bak parabola ureuëng chik geutanyoe, segala hal-hal siaran-siaran yang berkenaan bertautan dengan beliau, aneuëk ho ka. Meunyoe peurumoh, peurumoh ho ka. Meunyoe lakoe, lakoe ho ka. Meunyoe teukeudi aduen adoe ho ka. Jadi, pada saat mereka nyan geudong, jadi nyoe nyan teuk kan bék jeuet keu sibok geutanyoe mah hana geuwoe u rumoh. Mungkin dalam riwayat ulama na nyang disampaikan woe u rumoh. Namun kadang-kadang dalam hadis nyoe tidak diceritakan menyangkut dengan masalah arwah geuwoe u rumoh, tapi beliau geudong bak teuntang rumoh, geubicara dari arah langét nyang tumbôh keunoe bak seuluruh asoe rumoh. Fungsi ulôn tuan nyang dimuliakan Allah. Tanyong deuh lé geutanyoe mah i langét hideh. Deuh geu-eu keunoe, ijaweueb lom lé teknologi. Ma meunyoe hideh geupeugah ék deuh tadeungoe lé geutanyoe, ijaweueb lom lé teknologi. Mungkin atra nyoe kon sekitar 200 thon nyang ka u likot, jiôh dari jangkauan manusia masa nyan. Kiban teuma geudong arwah hideh, kiban geupeugah haba keunoe. Nah. Dalam lanjutan hadis, peugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fayunadi kullu wahidin minhum bisautin hazinin." Masing-masing almarhum-almarhum, beliau itu bersuara dengan suara yang sangat menyedihkan. Bahasa-bahasa ratapan. Kheun beliau, "Ya ahli wa waladi." Wahai keuluwarga ulôn tuan, wahai aneuëk ulôn tuan. Wahai asoe rumoh ulôn tuan, wahai karabat-karabat syara-syara deukat ulôn tuan. "A'tifu alaina bisyai'in." Sayanglah kepada kamoe-kamoe nyoe dengan syai'in, dengan sesuatu nyang jeuet neusayang. Hana geulakée khauri dua boh bungkôh, hana geulakée khauri ié dua boh glah. Bisyai'in, kata beliau. Neusayanglah, wahai asoe rumoh lôn, wahai aneuëk lôn, wahai peurumoh lôn, kepada ulôn tuan, bisyai'in, dengan sesuatu. Teuma neutanyong lé geutanyoe kan, man walidi meuseumpamanya ka biasa tasandra, tasandra tailanya geuh. Kiban boh. Hai kok treb ka meuninggai geuhantom takirém sapeue, ék geuwoe cit mantong. Ka meuthon, ka leupah geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, maka nyang menjadi pertanyaan geutanyoe, meuseumpamanya geuh nyan nyoe sigohlom geuwoe ka ikheun lé peurasaan geuh nyoe adak kuwoe sang hana meurumpok sapeue, hana kuteumé puwoe sapeue pih. Apakah beliau nyoe akan teutap geuwoe? Jawaban jih teutap geuwoe. Pakon reuh? Karena sekecil-kecil pengharapan beliau na bak geutanyoe. Beliau tidak bisa lagi menambah amal karena wa anna laisa lil insani illa ma sa'a. Manusia enteuk ka leupah woe bak Allah Subhanahu wa Taala, nyan kheueh bina nyang geuba. Dumna nyang taba, nyan kheueh dumna sagai.